Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Ырӑ каҫ пултӑр пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ылтӑнпа кӗмӗл ҫук пулин те Олимп ҫулне туптама пуҫлани паха. Хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑннӑ спортсменсем Шупашкара таврӑнчӗҫ. Конвертра шалу илекенсене пула 20 миллион тенкӗ ҫухатнӑ. Канаш ҫыннисемпе пуҫлӑхсем хула аталанӑвӗн ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Чӗлхе ыйтӑвӗ тавра сӳтсе явмалли пайтах. Наци библиотекинче Николай Егоров ӑсчахӑн кӗнекине пахаларӗҫ. Канаш хули кӑҫалтан самай аталанӗ. Вӑл монохула программӑна хутшӑнса миллиард ытла тенкӗ федераци пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа мӗн тума палӑртнӑ-ха? Кун пирки вырӑнти пуҫлӑхсемпе депутатсем тата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулса калаҫрӗҫ. Унта тӗрлӗ министерствӑпа ведомство ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Малтанах республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ пултаруллӑ ҫамрӑксене чысларӗҫ, унтан пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Канаш администрацийӗн ертӳҫинче нумай пулмасть ӗҫлеме пуҫланӑ Виталий Михайлов хулан 2017-мӗш ҫулти ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Виҫӗмҫулхипе танлаштарсан муниципалитетӑн тупӑшӗ 13, вӑтам ӗҫ укҫи 9% ӳснӗ. Промышленноҫ производствин калӑпӑшӗ вара 120, ҫурт-йӗр хӑпартасси 107 процентпа танлашнӑ. Тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм Канаш монохула программипе аталанать. Пӗр миллиард ытла бюджет укҫи уйӑратпӑр. Вӑл Раҫҫей Федераци Президенчӗн программи. Пӗтӗмпе 300 хула пулсассӑн ҫак программӑра Раҫҫей Федераци шайӗнче Канаш хули ҫав хуласен пӗрремӗш вырӑнӗнче выляса илчӗ ҫак гранта и уйӑраҫҫӗ укҫа-тенкӗ. Индустриальный паркра паянхи куна пирӗн резидентсем хӑйсен производствине уҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пулса каяҫҫӗ. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать ҫамрӑксем валли ӗҫлемешкӗн майсем пулаҫҫӗ. Питӗ лайӑх майсем. Ҫавӑн пекех патшалӑх уйӑракан укҫапа хулари каяш шывӗсене тасатакан станцие ҫӗнетмелле, урамсенчи ҫулсене юсамалла тата коммуникаци тытӑмне улӑштармалла. Унсӑр пуҫне халӗ хула пульницине тӗпрен юсаҫҫӗ. Ку тӗллевпе 35 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Канашра ҫитменлӗхсем те сахал мар. Хула федераци хыснинчен уйӑрнӑ 16 миллион тенкӗ укҫана усӑ курайман, каялла тавӑрса панӑ. Промтрактор-вагон предприяти те япӑхрах ӗҫлет. Ҫавах та унӑн пуласлӑхӗ аван терӗҫ. Конвертра шалу илекенсене пула вара Канаш бюджечӗ иртнӗ ҫул кӑна 20 миллион тенкӗ ҫухатнӑ. Тата пӗчӗк тата вӑтам бизнесменсен йышӗ чакнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тесе хулари нумай функциллӗ центрта усламҫӑсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ятарлӑ чӳрече йӗркелеме палӑртнӑ. Кунти больницӑра вара 40 ытла врач ҫитмест. Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал 11 ҫамрӑк специалиста ӗҫе илме палӑртнӑ. Демографи лару-тӑрӑвне илсен пӗлтӗр виҫӗмҫулхинчен 29 ача сахалрах ҫуралнӑ. Хулара пурӑнакансен йышӗ 603 ҫын чакнӑ. Ҫавах та малашне Канаш лайӑхрах аталанма пуҫлӗ. Ҫынсен кӑмӑл-туйӑмсем Канаш хулинче лайӑхланнӑҫемӗн лайӑхланса пырать. Ҫавӑнпа та эпир савӑнатпӑр вӗсемпе пӗрле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев. 1903 ҫултанпа ялта вӗренӳ тытӑмӗ мӗнле аталанса, улшӑнса, ҫӗнелсе пынине аса илчӗҫ. Пӗлӳ парас ӗҫе хӑйсен тӳпине хывнӑ ҫынсене ырӑ сӑмахпа асӑнчӗҫ. Красноармейски районӗнче Еншик Чуллӑ шкулӗ 115 ҫул тултарнине уявларӗҫ. Малтан вӑл чиркӳ ҫумӗнчи вӗренӳ учрежденийӗ шутланнӑ. Ун чухне 39 ача ӑс пухнӑ. Тӗрлӗ ҫулта ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш класс таран ҫӳренӗ ачасем. 1964-мӗшӗнче вӑтам шкул пулса тӑнӑ. Уява тӗрлӗ вӑхӑтра вӗреннисем, ӗҫленисем пуҫтарӑнчӗҫ. Педагогика ӗҫӗн ветеранӗсене, паянхи вӗрентекенсене ӗҫри тӑрӑшулӑхшӑн, пысӑк ҫитӗнӗвӗсемшӗн тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Кашни шкул хӑйӗн маттур та пултаруллӑ вӗренекенӗсемпе мӑнаҫланать. Тӑван ял, шкул ятне район, республика, ҫӗршыв шайне ҫӗкленӗ сахал мар ҫын вӗренсе тухнӑ кунтан. Тӗрӗк тӗнчинче палӑрнӑ ӑсчах, филологи докторӗ, Чӑваш Республикин наукӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Николай Егоров профессор чӑваш чӗлхи урлӑ тӑван халӑхӑн кун-ҫулне 3000 ҫул каяллахи аваллӑхӗ таран тӗпчесе ҫитнӗ. Наци библиотекинче унӑн икӗ томпа тухнӑ кӗнекине сӳтсе явса пахаларӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрсен вӑрттӑнлӑхӗсене упраканни – чӗлхе. Кашни сӑмах хыҫӗнче культура тӑрать. Чӑваш чӗлхине тӗпчекенсем тӗнчере йышлӑ. Николай Егорова Михаил Федотов урлӑ илнӗ вӗрентӗве татма памасӑр малалла аталантарнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ун шайӗ хальлӗхе ку енӗпе чи ҫӳлли. Ҫурҫӗр Китайран пуҫласа Ляодун заливӗ ҫумӗнчен тытӑнса е Хӗвеланӑҫ Маньчжуринчен, Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ Маньчжуринчен тытӑнса паянхи Венгрине ҫити, унтан вара Китай хӳмисенчен тытӑнса паянхи Чӑваш Республики территорине ҫити чӑвашсем кӑҫтан ӑҫталла куҫса утса пырса ҫӳренине, кӑҫта чӑваш ура йӗрли хӑварнине йӑлтах шыраса тупрӑм. Шыраса тупрӑм Эврика тени Николай Ивановичӑн ӗҫ сӗтелӗ хушшинче катӑлман мӑйӑр пек шухӑшсене шӗкӗлчеме тӑрӑшса ларнӑ тертлӗ ҫулсенче чылай пулнӑ. Пуҫ миминчи ҫиҫӗм ҫиҫкӗнӗвӗ евӗр кӑвак хуппи яр та яр уҫӑлмассерен чӗлхемӗрӗн 3000 ҫул каяллахи аваллӑхне илсе ҫитерекен асаплӑ ҫул хытти тупӑнса пынӑ. Пӗтӗм Еврази ҫӗрӗ пирӗн талккӑш пулнӑ, халь пуҫа шӑнӑҫмалла мар тет ӑсчах. Унӑн тӗпчевӗсем Китайра, Турцире, Казахстанра пичетленнӗ. Халь ҫӗнӗ вӑхӑт издательствӑра 500 тиражпа тухнӑ икӗ томра суйласа илнисемсӗр пуҫне ниҫта кун ҫути курманнисем те пур. Пухӑннӑ тӗпчевҫӗсене Егоров ӑсчах этнос тата чӗлхе ӑнлавсене уйӑрса пӑхманни тавлаштарчӗ. Пирӗн мӑн асаттесем пулнӑ-и-ха вӗсем, Монголире пурӑнаканнисем? Юн тӑрӑх илес пулсан. Чӗлхи паллӑ, ун пек кайсассӑн паян Австралире пурӑнакансем вӗсем акӑлчанла калаҫаҫҫӗ, американецсем акӑлчанла калаҫаҫҫӗ. Ҫуртӗнче акӑлчанла калаҫать. Чӗлхе вӑл пӗр япала, наци вӑл тепӗр япала. Вӑт ҫавна ҫирӗппӗн уйӑрни кунта ҫук. А эп биолог мар, мантан биологи ыйтма кирлӗ мар. Биологи ҫинчен калаҫмастӑп. Халӑха чӑмӑртакан япала юн мар, халӑха чӑмӑртакан япала чӗлхе, культура. Апла ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине пӗлмен ҫын юнпа чӑваш пулсан та йӑхӗн ӑс-хакӑл пурлӑхне сая ярать, чӗлхепе пӗрле ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан культура татӑлать. Ҫак ыйту паян чи ҫивӗч тӑраканни. Паянхи университетсене ҫав гуманитари дисциплинисем кӗртмелли пирки, вӗсене мӗнле ҫӗнӗлле вӗрентмелли пирки ҫырма пуҫларӗҫ. Пӑр тапранчӗ. Малалла ӗҫлесе пымалла кӑна пирӗн. Вырӑссем? Вырӑссем, Мускавра. А вӑл тӗнче масштабӗпе тумалли япала, пирӗн кӑна мар вӑл проблема. Чӗлхе ыйтӑвӗ мала тухнӑран пӗрле сӳтсе явмалли самай тупӑнчӗ. Тӗприсем, паянхи нумай информаци паракан, анчах шухӑшлама вӗрентмен шкул системине улӑштармасан ырри патне пырса тухмӑпӑр. Йышӗпе Раҫҫейре пиллӗкмӗш вырӑнта тӑракан чӑвашсен мӗншӗн халӗ те академи ҫук? Ҫапла, тӑван халӑхӗшӗн ӗҫлеме ҫут тӗнчене килнӗ ҫыннӑн ҫуралнӑ кунӗнче те ҫав ырату. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче паттӑрлӑх урокӗсем иртеҫҫӗ. Ҫавна май шкулсенчи ветерансемпе, ҫар ҫыннисемпе тӗл пулусем йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарти кадет шкулӗнче вӗренекенсемпе Чуваши ҫар катерӗн капитанӗ Артем Старков курнӑҫрӗ. Вӑл Калининград облаҫӗнчи Балтийск хулинче службӑра тӑрать. Ачасене ҫав тӑрӑх пирки каласа кӑтартрӗ, лайӑх вӗренме, ҫирӗп пулма, палӑртнине пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунчӗ. Калининград облаҫӗ тавраллах НАТО ҫӗршывӗсемпе чикӗленнӗрен моряксен яланах сыхӑ тӑмалла. Чувашия катер Балти флотне кӗрет. Унта Чӑваш Енри ҫамрӑксем те ҫар тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Кадетсем капитана тимлӗ итлерӗҫ, ыйтусем пачӗҫ. Эпӗ военный инженер пуласшӑн. Пирӗн пата паян капитан третьего ранга килнӗ. Эпӗ питӗ хаваслӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗнчен каласа кӑтартрӗ. Паттӑрлӑх урокӗсене ирттерни ҫитӗнекен ӑрушӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Тӗлпулу хыҫҫӑн ачасем капитанпа пӗрле Владимир Роговой ӳкернӗ «Офицеры» фильма пӑхрӗҫ. Кӑнтӑр Корейӑра хӗллехи Олимп вӑййисем ыран вӗҫленеҫҫӗ. Унта Чӑваш Енрен иккӗн Лана Прусакова тата Татьяна Акимова хутшӑнчӗҫ. Хӗрсем республикӑна таврӑнчӗҫ те ӗнтӗ. Медальсем ҫӗнсе илеймерӗҫ пулин те спортсменсем кӑмӑллӑ. Республикӑри биатлон шкулӗнче вӗреннӗ Татьяна Акимовӑна чукун ҫул вокзалӗнче ҫывӑх тӑванӗсем, тус-юлташӗсем, тренерӗсем кӗтсе илчӗҫ. Спортсмена Раҫҫей тата Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗшӗн тав турӗҫ. Кашни ӑмӑртӑвне пӑхрӑм, каждый ӑмӑртӑвӗ пуҫланиччен ик-виҫ кун малтан чӗре кӑртлата пуҫлать, переживать тӑваттӑмччӗ, макӑрса та пӑхаттӑмччӗ. Татьяна Акимова темиҫе ӑмӑртура тупӑшнӑ. Спринтра вӑл 20-мӗш пулнӑ. Тӗнчери чи вӑйлӑ атлетсемпе харпӑр хӑйшӗн ӑмӑртса 15-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Хӗр Раҫҫей пӗрлештернӗ ушкӑнӗпе эстафетӑра та чупнӑ. Хӑйӗн тапхӑрне вӑл лайӑх вӗҫленӗ. Ҫапах та команда кӑтартӑвӗпе пирӗн спортсменсем 9-мӗш пулнӑ. Олимпиада мана питӗ килӗшрӗ, и малашне эпӗ питӗ лайӑх результатсене кӑтартасшӑн. Халь Олимпиада питӗ йывӑр пуҫланчӗ вӑл. Вӑл та, наверное, пӗртак ачасене чӑрмантарчӗ пуль. Хӑйӗн ӗҫне вӑл питӗ лайӑх турӗ. Ну, команда есть команда тетпӗр. Вӑл биатлонра тем те пулать, пурте пӗлетӗр, йывӑр япала. Пирӗн икӗ спортсмен Олимп вӑййисенче хутшӑнма май килчӗ. Ку питӗ пысӑк ҫӗнтерӳ тесе каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесен халиччен пирӗн кумики пулманччӗ. Иккӗшӗ те ӑнӑҫлӑ ӑмӑртрӗҫ тесе калама пултаратӑп. Олимпиада вӑл пирӗн чи пысӑк шайлӑ ӑмӑртусенчен пӗри. Ҫавӑнпа та тӗнче спортсменӗсемпе кӗрешме пултарни пире вӑл питӗ савӑнтарать. Ҫӗнтерӳсем пулаҫҫӗ вӗсем. Биатлонист киле эрнелӗхе ҫеҫ таврӑннӑ. Ҫитес уйӑхра вӑл Финляндире пулакан тӗнче кубокне хутшӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Никита Углев. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Арҫынсене ҫывхарса килекен Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Уява лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.